Selâm aleykum, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri, bugün avgustnıñ on biri, cumaertesi künü. Bu afta Ukraina prezidenti Petro Poroşenko ve ABD devlet kâtibi Mayk Pompeo telefon qonuşması vaqtında Donbasstaki vaziyetni ve Rusiye tecavuzına tirenüvini muzakere ettiler. Taraflar muzakere eterek, Ukrainanıñ tam suvereniteti ve territorial bütünligi tiklenilmegenine qadar, şu cümleden, ilhaq etilgen Qırım, Kremlge qarşı kirsetilgen sanktsiyalar arekette qalacağını qayd ettiler. Ayrıca Poroşenko ve Mayk Pompeo işğal altındaki Donbass boyunca BMT barıştırıcınıñ yerleştirilüvi teşebbüsi çerçivesinde eylemlerini koordinatsiya ettiler. Moskva himiyeviy silâ qullanğanı içün ABD Rusiyege qarşı yañı sanktsiyalarnı kirsetecek. Şu cümleden, bu sene mart ayında Solsberi şeerinde qızı ile zeerlengen Rusiye Federatsiyasınıñ sabıq hafiyecisi Sergey Skripal aynı himiyeviy silânen zeerlenilgen edi. ABD Devlet departamenti saytında Kremlniñ böyle areketleri halqara uquqnı bozğanı aqqında bildirile. Sanktsiyalar eki basamaqtan ibaret olıp, avgustnıñ 22-sinden işlep başlaycaq. Başta ABD-niñ milliy telükesizligine havflı olğan mal ve tehnologiyalarnı Rusiyege ihrac etmege yasaq etilecek. Eger eki ay devamında Moskva himiyeviy silânı qullanmacağı aqqında kefalet bermese, Washington sırnalayıcı tedbirleriniñ ekinci basamağına keçecek. Rusiye Federatsiyasınıñ ükümeti halqara uquqqa ya da öz vatandaşlarına qarşı himiyeviy silâ qullandı. 1991 senesi Himiyeviy ve biologik silâğa qarşı mucadele aqqında qabul etilgen qararnamege binaen, sanktsiyalar kirsetilüvi şarttır. Birleşken Devletleriniñ yañı sanktsiyalarına Londra ve Moskva cevap berdi. Yañı sıñırlayıcı tedbirler yardımınen Rusiye onıñ areketleri cezasız qalmaycağı aqqında işaret alğanı Büyük Britaniya Tış işler nazirligi bildirdi. Amerika Birleşken Devletlerindeki Rusiye elçihanesinde sanktsiyalarğa ğayet şiddetli dep adlandırıldı. Milliy telükesizlik ve mudafaa şurası Ukrainada yaqında keçirilecek prezident saylavlarına Rusiyeniñ kirişmesine qarşı areketlerini baqacaq. Oturışını prezident Petro Poroşenko keçirmege avale etti. Bunıñ aqqında Facebook saifesinde haber etile. Qayd etti ki, Kyiv ve ğarbiy memleketlerde saylavlar ketişatında Moskvanıñ kirişmelerinde şübe yoq. Evel Ukraina ortaq memleketler ile episi küçlerini koordinatsiya etip, bütün seviyelerdeki işbirlikte sıq-sıq areket etmege añlaşqan edi. Ukrainler prezident ve parlamentni kelecek sene saylaycaq. Avropa Birligi Rusiye siyasiy mabüsi Oleg Sentsovğa kerekli tedaviylev berecegini bekley. Bunıñ ile Rusiye ükümeti bütün ukrain siyasiy mabüslerini azat etmek kerek. Bunıñ aqqında Tış işler ve mudafaa siyaseti boyunca Avropa Birliginiñ resmiy temsilcisi Maya Kosinčiçniñ bildirüvinde aytıla. Vesiqada ayrıca Rusiye ilhaq etilgen Qırımda insan aqlarına kefalet etmek kerek olğanı qayd etile. Başlanğıç sınıf ocaları bu yıl birinci sınıf talebelerini yañı usul boyunca oqutmaq azırlar. Hatırlatqam, islâatqa köre, bu sene birinci sınıfqa ketken talebeler 12 yıl oqucaq. Nazirlikte bildirilgenine köre, mektep programmasında icebediy deñişmeler olacaq, yañı kitaplar derc etile, levazimatlar satın alına, devlet bu masraflarğa milliard grivna ayırıp berdi, bu 37 million dollar. Amma böyle yañılıqlarnı qabul etmege episi regionlar azır degil. Urâd vıdiliv milyard ğrıven. Ükümet milliard grivna ayırdı, amma levazimatlarnı er kes yerlerde satın ala. Er bir vilâyet ve yerli öz idare organları bunı çeşit türlü yapa. Endi bütün levazimatlarnı satın alğanlar bar, tenderni tek şimdi keçirgenler de bar. Er alda, keç olsa da, amma levazimatlar mıtlaq qoyulacaq. Belorusiyede jurnalistlerde yañı tintüvler, quvetçiler Deutsche Welle Rusiye müreriyetiniñ Minsk mühbiri Pavlük Bıkovskiyge apansızdan bu afta keldi. Bunıñ aqqında o Facebook saifesinde yazdı. Milliy militsiya hadimleri şahsen oña kelmegenlerini, adres boyunca teşkerüvnen kelgenlerini ve olarda prokurordan tintüv nişan olğanını añlattılar. Soñra jurnalist BELTA işi aqqında söz ketkenini bildirdi. Bir kün ögüne bu iş boyunca TUTBAY haberler portalınıñ baş muarriri ve muhalifet neşriyatlarınıñ yedi jurnalisti yaqalanğan edi. Olar sanki qanunsız sürette BELTA devlet agentliginiñ malümatınen faydalanğanında qabaatlana. Aqşam eki mühbirni yiberdiler. Qalğanları üç künge apiste qaldı. Pavlük Bıkovskiy siyasiy közetici, onıñ ömür arqadaşı Za svobodu muhalifet areketiniñ matbuat kâtibi. Rusiye Abhazistan ve Cenübiy Osetiyada öz arbiy bulunuvınen halqara uquqnı boza. Bunıñ aqqında tışqı siyaset ve havfsızlıq meseleleri boyunca Avropa Birligi yuqarı temsilcisi Federika Mogerininiñ bildirüvinde denile. O, Avropa Birligi saytında yerleştirilgen Kreml 2008 senesi avgustnıñ on ekisinde qabul etilgen añlaşmağa köre mecburiyetlerini eda etmey, O zaman Rusiye ve Frenkistan prezidentleri Gürcistan topraqlarında Rusiye Federatsiyasınıñ bütün silâlı quvetleriniñ çıqarıluvı aqqında añlaşqan edi. Mogherininiñ beyanatında haber etile, Rusiye işğaliniñ on yıllığı devamında Gürcistan öz demokratik institutlarını qaviyleştirdi ve regionda demokratik stabillik modeli oldı. Rusiye-Gürcistan cenkiniñ on yıllığına bağışlanğan tedbirler vaqtında Ukraina Birleşken Milletler Teşkilâtına Rusiyege qarşı basımlarını quvetleştirmek çağırdı. Birleşken Milletler Teşkilâtında Ukrainanıñ vaqtınca vekiliyetlisi Yuriy Vitrenko Birleşken Milletler Teşkilâtı çatışmalarnıñ çezilüvinde daa ziyade faal olmaq kerekligini qayd etti. Tılsımlı maddeler yoq, bir şey açıq-aydın añlayışlıdır, halqara toplulığı daa da ziyade qaviy sanktsiyalarnen diplomatiyanı birleştirmek kerek. Ahırında epimiz bunı yahşı bilemiz, Rusiye tek quvet tilini añlay. Qıbrızden ukrain müşterileri Regionlar firqasınıñ sabıq siyasiy tehnologı Pol Manafortnıñ esabına million dollar keçirdi. Bunıñ aqqında mahkeme oturışında Manafortnıñ sabıq ortağı Rik Geyts haber etti. Onıñ sözlerine köre, Manafortnıñ müşterileri arasında Rinat Ahmetov, Sergey Lövoçkin, Sergey Tigipko, Andrey Klüyev ve Boris Kolesnikov edi. Geyts ikâye etkeni kibi, siyasiy tehnolog oña paralarnı ecnebiy esaplarda kârlar kibi degil, ödünç kibi resmiyleştirmek emir etti. Bu bergiler paralarını eksiltmege yol berdi, Manafort mahkemesi iyülniñ 31-nde Amerikanıñ Virciniya eyaletinde başlandı. O, bergi ve bank ayın-oyunlarında qabaatlana. Bunıñ ile mahsus prokuror Tarampnıñ saylav allı ştabı Rusiyeniñ gizli añlaşmağa kirgeni ya da kirmegenini belgilemek tırışa. Bu afta Kıyivde Antonov ava şirketiniñ uçuv yolağında Ukraina Mustaqillik kününe bağışlanğan arbiy paradnıñ ekinci repetitsiyası keçirildi. Memleketniñ bütün quvetli quruşlarınıñ vekilleri arbiyce yürdi. Mudafaa naziri Stepan Poltorak bildirgenine köre, yürüşte dört buçuq biñ arbiyler iştirak etecek, ilk sefer ayrı sıranen qadınlar keçecek, bundan ğayrı, 250 dane tehnika kösterilecek. Ukraina mustaqilliginiñ yigirmi yedinci yıldönümi ve devletçikniñ ğayrıdan tiklenüviniñ 100 yıllığı şerefine bağışlanğan arbiy parad avgustnıñ 24-ünde paytahtnıñ Kreşçatik soqağında keçecek. Ми запросили наших партнерів. Ortaqlarımıznı paradğa iştirak etmek içün davet ettik. Biz ile Ukraina Mustaqillik künü qayd etüvinde 15 ortağımız kelecegini tasdıq ettiler. Çoqusıları Alyans memleketlerden. Ukraina dünya tamır milletleriniñ halqara künü munasebetinen Ukraina tamır halqları qırımtatar, qaraim ve qırımçaqlar aqqında ikâye etecek haber kampaniyası. Areketke ketirildi. Bunıñ aqqında bugün Dünya tamır milletleriniñ halqara kününe bağışlanğan matbuat konferentsiyası vaqtında haber etildi. Haber siyaseti nazirligi tarafından Qırımda çıqarılğan videolar azırlandı. Bundan ğayrı, bütün Ukraina boyu Ukrainanıñ tamır halqları temsilcileri resimli sitilayt ve bilbordlar yerleştirilecek. Hatırlatam, daa 2014 senesi Ukraina Yuqarı Radası qırımtatar, qaraim ve qırımçaqlarnı tamır halqlar olaraq tanıdı. Bu qararğa 283 deputat qol tuttı. Biz içün bu kün kerçekten de bayramdır ve bu bayramnı olğan vaziyetke baqmadan qayd etemiz. Çünki bir taraftan Qırım işğal altında, diger taraftan ise anda yüzlerce qırımtatarlar, karaim, qırımçaqlar yaşay. Bu zenginlikni saqlap qalmaq içün olarnı tillerini, medeniyetlerini qorçalamaq kerekmiz. Bu kampaniya qorçalavğa bağışlanğan ve bu kampaniya siyasiy degil, o, marifçilik kampaniyasıdır. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler UATV.UA saytımızda köre bilesiñiz. Kelecek aftağa qadar körüşkence, sağlıqnen qalıñız, UATV ile oluñız.